Señora Presidente, na 1951 Konseho Insular di Kòrsou pa promé bia a reuní. Na 1984 nos a proklamá 2 di yüli komo Dia di Bandera, pa konmemorá e fecha aki komo e momento determinante di emansipashon polítiko i di nos pais. P'esei awe ta di 40 bia ku nos ta hisa nos bandera ku orguyo i nos ta kanta nos himno ku kurason i na bos haltu. Ku orguyo pasobra komo yu di tera nos tin nos propio bandera komo símbolo di unidat di abo, ami i nos, pasobra esaki ta nos entidat. Na mes momento e bandera ta duna nos un empuhe pa keda lucha, bringa, pa progresá pa bienestar di kada un siudadano riba e pais aki. E retonan t'ei, e retonan ta hopi komo siudadano i komo ser humano. Djis menshoná algun, pobresa, forsa di kompra, salubridat públiko, un sistema di enseñansa totalmente deskonektá ku nos hóbennan i muchanan, un sistema di impuesto inhustu, kriminalidat i korupshon gubernamental. Nos mester enfrentá e retonan aki ku kurashi, responsabilidat, sin mira patras sino pa futuro. Mas union sinsero i bèrdat di bèrdat pa asina nos por logra e progreso sosial ekonómiko pa nos pais. Asina nos por krea un mihó sistema di edukashon pa nos muchanan, mihó kondishonnan laboral pa e trahadónan, adelanto di bida di adulto mayó i un Kòrsou mas limpi pa nos i pa bishitantenan. Un Kòrsou ku ta respetá su naturalesa i ku ta kapas di duna rèspèt i amor na nos animalnan. Esaki ta solamente posibel basá riba un gobernashon transparente i ku ta traha no di elekshon pa elekshon, sino di generashon pa generashon.